Madame, Messieurs, bonsoir. C'est avec grand plaisir que nous retrouvons pour ce journal-là. L'équipe MBC souhaite ou avant tout une bonne année 2021, une bonne santé avec beaucoup de nouvelles opportunités pour encore plus prospérité. Les nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Stasion Meteo Vacoas inn batiz premie depresion tropikal pou sa lane la, Danilo. Li pa pou inflians letan lokal pou bann prosin zour, me pe swiv so levolision de pre. De ti baba inn ne dan bann lopital piblik le 1er zanvie, enn ti tifi dan Rose Belle avek enn ti garson dan Port-Louis. Zordi 1er zanvie 2021 reprezant enn dat sinbolik pou komers morisien. Trwa lakor komers avek libre-esanz pe rant an viger. E deor, apre 4 an e demi de desirman pou konklir enn lakor post-Brexit, Langleter inn ofisielman kit marse inik Linion Eropeen. Stasion Meteo Vacoas inn batiz premie depresion tropikal pou sa lane la, Danilo. Pandan lanwit, de sistem ki ti lwin dan nor-est Moris inn intansifie pou vinn enn depresion tropikal modere. Selon bann previzionis Vacoas, sa depresion tropikal modere la, ki a 1700 kilomet dan nor-est Moris, pa pou inflians letan lokal pou bann prosin zour, me pe swiv so levolision de pre. Plis linformasion avek Shezad Juman. Enn leze bes dan tanperatir, inpe divan ek inpe ti lapli finn inflians letan an sa premie zour lane la. Sa sanzman la, li di a enn feb lign dinstabilite dan nou rezion, e zordi apremidi, sa de sistem ki ti o nor-est de Moris finn intansifie an enn depresion tropikal modere. Sa sistem ki nou pe analize la, diran lanwit e diran le dernie zer, nou remarke ki li vinn enn depresion tropikal modere. Vwala, isi, kouma ou remarke, se sa, latanpet tropikal modere Danilo mintnan, ki nou nome a 15 er set apremidi. Alor, li, pou linstan, li kazi stasioner. Donk, li pa pe bouze, donk li pe nek osiye laba. E nou pe kontigne, nou bizin kontigne swiv li. Donk, kouma nou dir, pandan le prosin 5 zour, li pa pou inflians letan a Moris. Isi, pou zis enn apersi pou Moris, nou ena enn ti lalign instabilite, se sa ki pe inflians letan pou linstan, se sa ki pou travers nou azordi, seswar. Me par laswit, dan lanwit, letan pou vinn bon a Moris, mem demin osi, nou pe atann di bo tan. E kote Rodrig osi, ou trouve ki ena enn de ti niaz ki pa pou inflians letan tro boukou, enn de ti lapli li kapav gagne, sinon, esansielman, se sera di bo tan. Danilo pa pou inflians donk letan lokal pou bann 5 prosin zour, enn soulazman pou bann dimoun ki dakoutime zot al laplaz an sa period festiv la. Tou lane nou kontan vini, fer enn revizion isi, me mem letan pa bon, letan bon vante, nou kontan vini. Azordi letan la, li inpe bon, enn ti vante, selman li korek la, mo trouv li korek. Si letan pa bon, la nou pe ale. Azordi mo'nn vinn laplaz Fig an Flak, mo'nn abitie, toule lane nou vinn la. Malgre ena move letan, me nou pe vini kanmem. Nou manz ar li. La nou fini met nou latant, nou fini prepar partou. Du côté de la station météorologique de Vacoas, zot pe swiv levolisyon de la dépression tropicale de près. Nou espere ki Dam Natir pa pou gas bann bon plan sa debi lane la. E kouma sak 1er zanvie, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou adres so mesaz ek so bann ve a lanasion zordi aswar, enn mesaz ki ou pou kapav swiv lor bann senn televizion MBC 1, MBC Sat, Bhojpuri Channel, senn kreol, apre zournal 19 er 30, me egalman lor bann senn radio MBC. Nou ti pe dir ou dan tit, de ti baba inn ne dan bann lopital piblik le 1er zanvie, enn ti tifi dan Rose Belle avek enn ti garson dan Port-Louis. Zot pran nesans pandan lazourne. Zot paran pa ti pe atann ki zot ti pou vinn premie zour lane mem. Zot nesans reprezant enn lazwa pou bann paran, enn vre kado. Daniela Itier inn zwenn sa bann fami la. Mo prezant ou Amenadiel, 2.9 kilo. Li finn ne 8 er 40 sa 1er zanvie la dan lopital Jeetoo, Port-Louis. Enn kado pou so papa ki finn gagn 22 an lavey. Enn nouvo lexperyans pou Valérie e Alexis, alor ki lane pe koumanse. Kontan, lazwa. Mwa, ti pe atann le premie, enn sirpriz. Fin zanvie. Ti rod mem zour so papa, me malerezman, le 1er zanvie. Me kom, koumans lane an bote. E zot fini panse kouma zot pou apel li? Wi. Amenadiel. Kifer sa non la? Amenadiel, se enn anz. Bann nesans le 1er zanvie, Enn boner osi pou staf medikal isi. Tou le lane nou pran, nou travay, nou pran nou premie bebe, nou pran gran lazwa, nou pran nouvo-ne, kouma enn anz dan nou lame. Sa bann bebe la, zot bizin nou, zot paran. Enn travay vreman extraordiner. Dan lopital Nehru dan Rose Belle, Nazira pankor gagn lasans pou pran so zanfan dan lebra. Enn tifi ki ne 6h25, sa 1er zanvie la. Li sou obzervasion dan linite neonatal akoz so pwa, 2.2 kilo. Nazira ek Mohammad ena deza enn tifi, Aisha, 2 zan edmi. Ti pe atann ou bebe pou ne le 1er zanvie? Non, non, non. Sirpriz sa. Mo gagn zoli kado lane. Enn bebe le 1er zanvie. Bien, bien kontan, bien satisfe avek kado ki Bondie finn donn mwa. Gagn deziem kou, gagn premie Lola ankor enn kou. Wi, mo bien kontan. Avan Valérie ek Alexis, ek Nazira ek Mohammad, lazwa lanesans finn resanti dan enn klinik Plaines Wilhems, apenn ki 2021 inn koumanse. Dapre nou bann linformasion, mama la ek so ti baba bien, ek zot finn deza rant lakaz. Pou boukou fami morisien, pena enn pli bon fason pou akeyir enn nouvo lane ki otour enn repa spesial, bann pla ki zot tou kontan, enn bon lokazion pou koz bann bon moman ek osi partaz bann swe, bann proze ou kouma ou pou trouve dan sa reportaz la pou ranfors bann lien avek bann vwazin. Plis detay avek Andy Mangra. A Lari Kouvan, a Curepipe, bann Naidoo pe akeyir lanouvel ane an mizik. Sa gramatin la, zot finn konsakre letan lapriyer. Matin nou leve, nou fer lapriyer lamezon, e apre nou al Kovil, nou al fer lapriyer Kovil, apre kan nou retourne, nou pas moman avek lafami. Le salon finn transforme an senn, ou Lerven, zot garson, finn partaz so gou miziko. Lafami Naidoo pe prevwar zwenn lezot manm zot lafami zordi pou enn bon repa. Kot bann Domingue a Bel Air, le reveyon finn pas ant fami ek vwazin. Zot tou finn zwenn otour enn bon repa. Nou prepar nou salad diri. Apre nou ti roti poul, kouma tou le lane. Nou salad. Apre nou invit enn de fami. Trankil sa lane la, diferan ki lane ki nou abitie fer. Mala finn tenir a akeyir sa 1er zanvie la par de swe a zot vwazin. Nou, nou gard enn lamitie koumsa, ki koumadir nou vinn se vwazin, nou invite, nou bwar enn ti zafer, toutaler bann la kav vinn kot nou, koumsa nou fer li. Avan ki zot ale, Mala, koni pou bann sante ar Bhojpuri, finn partaz lanbians. न वो समझ सके न हम। E pou koumans lane dan lazwa, bann Morisien kontan fer enn piknik lor laplaz ou pou kanpe. Ena bann group kot kapav ena plis ki 20 dimoun, seki pa touzour fasil konsernan travay bann lekip netwayaz. Bann ki pe piknike bizin pa bliye ramas tou bann kiksoz ki zot servi, met li dan bann poubel ki disponib pou gard lanvironnman prop e ki zot kapav profit ankor plis de labote nou bann laplaz. Enn reportaz Adrien Valère. An sa debi lane la, boukou fami morisien lor laplaz. Sertin pe pas trwa zour e bann lezot enn semenn pou fet nouvel ane. Bann kanper ek bann pikniker ki pe vini pou laplipar an group 15 a 30 dimoun pou bann gran fami. Nou, ben, nou desid pou vinn lamer avek nou fami e nou kanpe trwa zour. Nou ramas tou nou bann zafer e nou met tou dan sak e nou rod enn poubel respektif, nou met tou nou bann dese ladan. Nou a 10, salte normal, biensir, nou bizin ramase, pa zet partou, zet, ramase enn plas, apre zet dan poubel. Beach Authority kont enn dizenn kontrakter. Zot lekip netwayaz pe okip 130 laplas piblik, 6er a 18er. Dan lenor, enn santenn dimoun pe travay pou gard nou bann laplas prop. Etan done enn long wikenn, koumanse apartir le 31 desam ziska 3 zanvie, nou pou gagn boukou piblik e nou ena boukou travay. Nonb de servis ki bann kontrakter bizin done, li pou ogmante. E lor sa nou fer enn apel piblik, kan zot pe vinn lor laplaz, zot kapav amenn sa e met li dan nou poubel. Daniel Laurent, prezidan Beach Authority, prevenir ki bien ki ena bann netwayaz, li osi inportan ki lapopilasion pran so bann responsabilite e gard nou bann laplas intak. Nou ti pe dir ou dan tit, zordi 1 zanvie 2021 reprezant enn dat sinbolik pou komers morisien. Trwa lakor komers avek libre-esanz pe rant an viger. Lakor libre-esanz ant Moris ek Lasinn, kot anviron 7500 prodwi pou egzante de bann drwa ladwann lor teritwar Lasinn. Enn lakor post-Brexit ki prezerv lakse preferansiel Moris lor marse Langleter avek enn egzanpsion tax otomatik pou 6200 tonn ton. Konsernan zonn libre-esanz kontinantal afrikin, li sipoze instal pli gran zonn libre-esanz dan lemond avek enn potansiel 1,3 miliar dimoun ki angaze. Li ouver sime pou bann posibilite enorm anmemtan pou komers avek linvestisman morisien, pou ki Moris met an pratik so stratezi pou Lafrik. Bann explikasion avek Valérie Kali. Ayer, Moris ti pe profit de bann lavantaz komersial zis avek bann pei SADC ek COMESA lor kontinan afrikin. Enn marse ki sifre aktielman apepre 20 miliar roupi. Zordi, 1 zanvie 2021, bann baryer tarifer ek non-tarifer pe tonbe pou lansam kontinan afrikin, seki reprezant bann gran posibilite pou Moris. Lafrik, se enn popilasion de 1,3 miliar dimoun ki reparti lor 55 pei. Kan nou fer sa, savedir nou kree enn sertenn dinamik pou kapav promouvwar lekomers, pou kapav ogmant lekomers, pou kapav fer plis komers o nivo de Lafrik. E kan ou fer sa, ou osi kree bann kondision pou zener de linvestisman, parski kan ena oportinite dan lekomers, donk li kree enn sertenn dinamik pou ena plis de linvestisman. Presize, petet dimoun osi pa tro kone, ki Lafrik se nou deziem marse le pli inportan apre Lerop. Dan lekonkre, bann laport pe ouver pou bann PME morisien, piski bann prodwi ki nou exporte ver Lafrik se bann prodwi ki non tradisionel, kouma textil oubien disik. Avek stratezi afrikenn ki finn definir par bann otorite morisienn, zonn de libre-esanz kontinantal afrikenn, li pou profit a bann antreprener lokal. Deza ena bann devlopman pou kapav akerir bann bato, zisteman pou kapav konekte Moris avek Lafrik. Deziem zafer, stratezi ki pe fer, se nou pe etablir bann warehousing facilities, donk bann warehouse. Donk, li enn loportinite pou Moris pou devlop bann senn de valer avek le kontinan afrikin, parski nou tou kone ki Lafrik, li ena bann matier premier, bann intran de prodiksion an abondans, ki pa ankor explwate. Alor ki nou, nou pe anvi vinn, kouma dir, enn sant de processing. Ziska ler, 34 pei finn ratifie sa trete la depi lakor Kigali an mars 2018 ek pou fer komers dapre bann nouvo reg. Bann vaksin kont COVID-19 res fakter ki pli inportan par rapor a reouvertir nou bann frontier, selon enn deklarasion minis lasante ki ti dan Gran Basin zordi gramatin. Dokter Kailesh Jagutpal inn osi azoute ki bann vaksin pou disponib dan bann mwa ki pe vini. Nou ekout so deklarasion. Sa lane la, nou espere ki nou fini gagn vaksin. Vaksin li deza la e dan le mwa ki vini, nou, lapopilasion la, nou deza proteze. Me pou nou ouver nou bann frontier, vaksin pou vinn enn eleman bien inportan, nou kapav dir sa mem pli inportan, e koumsa nou lavi retourn a la normal. Enn lanbians bien spesial dan Gran Basin zordi gramatin pou plizier fidel. Linn vinn enn tradision pou al Ganga Talao pou bann lapriyer e koumans lane avek benediksion divinn. Plizier organizasion ti osi prezan, parmi Sri Sathya Sai Organisation Mauritius ki ti organiz enn don de san kot finn kolekte plis ki 510 pint disan. Reportaz Roshana Samal. Bann Morisien donn boukou linportans a lapriyer premie zour lane, mem si li lor rebor lak sakre ouswa alinteryer bann tanp. Mo vinn fer lapriyer parski nou pe koumans enn nouvo lane. Nou invok Die, nou demann li lafors, nou demann li lasante, pou, kouma dir, nou pas lane bien, ki nou amenn leboner dan lafami. Li inportan pou noumem, parski se enn debi de lane, se enn koumansman avek tou bann problem seki inn arive, Covid e tou, e maladi, me inportan pou lafami. Sa inn res depi lanfans, mo'nn swiv latradision avek bann paran, granparan, paran, e zordi la mwa, kouma enn fami. Nou vinn fer enn lapriyer, nou kapav res bien dan nou lakaz. Mwa, mo kontan kouma tou dimoun gagn benediksion. Touzour dan Ganga Talao, Sri Sathya Sai Organisation de Maurice finn organiz so kolekt de san aniel dan enn elan de solidarite. Plizier Morisien, don bann personalite, inn partisip a linisiativ. Mo abitie donn disan le 1er zanvie. Mo trouv sa se enn akt, pou mwa, li fer mwa boukou de bien. Mo pe donn mo disan, ki enn san ase rar, ki sak fwa blood donor telefonn mwa, mo vini, mo kontribie, mo, pou lasosiete, mo donn mo disan, anfet. Mo pe vinn donn disan pou mo tcheke avan eski mo disan bon. mo kapav done, me osi pou sov enn lavi. Mo'nn vini plis pou donn disan e anmemtan profite fer lapriyer. Nou koumans lane avek enn bon aksion. Nou pe fer sa aktivite depi 20 an. E tou le lane, nou mobiliz tou nou bann manm pou vinn fer sa aksion nob la. Sete osi enn okazion pou esanz bann ve pou lane 2021. Li pa posib pou ena lape san pran swin bann lezot. Se mesaz Pap Franswa pou Zourne Mondial Lape. An sa premie zour lane la, nou'nn al dan Katedral Sin Lwi pou lames an marz sa zourne la. Kardinal Maurice Piat inn koz solidarite an sa bann letan difisil la. Enn reportaz Thierry Ramasawmy. Enn lames finn selebre dan Katedral Sin Lwi dan Port Louis zordi gramatin, prezide par Kardinal Maurice Piat. Dan so lomili, li finn soulign solidarite ki bizin existe dan Moris. Il faut que les forces vives du pays, politiques, économiques, professionnelles, grandes entreprises, petites entreprises, syndicats, se mettent la tête ensemble. Il faut pouvoir se parler, s'écouter, comprendre, se comprendre l'un et l'autre. Nou pe selebre osi, zordi 1er zanvie, Zourne Mondial Lape. Dan so tradisionel mesaz adrese dan lemond pou bann selebrasion, Lepap Franswa finn invit bann dirizan lemond pou swiv bousol swin pou favoriz lape. Bann fidel ki finn zwenn dan Port Louis, zot finn retenir mesaz la ek zot swet met li an pratik. Ce que nous souhaitons cette année-ci, meilleur que l'année dernière. Seki mo swete pou set ane 2021, ki vreman sak personn, sak fami, sak kominote, sak konpozan de nou pei, si nou kapav vreman kiltiv sa lape la, sa pou amenn nou ver laprosperite. Ere ek sanse, nou bann Morisien pou kapav selebre bann festivite nouvo lane. E an sa vandredi la, ki enn lazourne lapriyer dan Port Louis touzour, prezidan Jummah Mosque inn koz pou so par koabitasion ek viv ansam ki bizin dire. 2021, enn lane beni, se swe tou dimoun. Sa 1er zanvie la, ki tom enn vandredi, nou bann konpatriot de fwa islamik finn partisip a lapriyer Jummah avek enn aksan partikilie. Kom azordi nou vandredi ki pe koinsid avek premie zour de lane osi, nou dir se enn, nou pe sorti dan lane 2020, nou vinn avek enn pozitivite. Mo fer enn apel bann zenn, ekoute, sa ladrog, sa bwason alkolik la, res lwin de la, res lwin de la, rasir zot lavenir e lavenir sa pei la. Pandan sa bann lapriyer vandredi la, bann fidel finn ena enn panse partikilier pou enn Lil Moris ini, solider ek tourne ver lezot. Li gran gagnan konkour Disque de l'année 2021 lor Kool FM, Justice Lecoq, jeune artiste soutenu par so manager Jason Heerah, inn disting li. Nou'nn zwenn li dan so rezidans Nouvelle France. To finn pretann ki mo pa kontan twa, me pourtan mo ti la pou nou partaz mem vibe ansam. Depi novam, Bizin Twa Mo Baba, tou dimoun pe dekouver li. Lor radio, sirtou sa zenn artis la finn sorti de lonb, e sela pouse par Jason Heerah, so manager. Justice Lecoq pa ti atann ki so sante pou vinn Disque de l'année lor Kool FM. Minwi, minwi, mo gagn sa nouvel la e fransman, c'était un truc de dingue, l'émotion totale. Bizin Twa Mo Baba, se enn sante melankolik. Savedir ki bien tris anmemtan, ki koz de dimoun, mo papa e enn ex, enn kopinn ki mo ti kontan avan. Ziska ler ou ankor pe res kwak. Sa sante la, li koz enn separasion. Sa zenn artis 19 an la pe prepar li deza a bann lezot sante, an atandan, li pe sabour so konsekrasion. Ek so bann defi inn fer letour dimond, se san gran sirpriz ki bann oditer MBC inn vot Jerusalema kouma zot sante prefere dan kategori sante oksidantal, epi dan kategori Bollywood, swa bann oditer inn port lor Aabaad Barbaad ki dan film Ludo. Apre 4 an edmi de desirman pou konklir enn lakor post-Brexit, Langleter inn ofisielman kit marse inik Linion Eropeenn. Langleter inn osi kit linion dwanier avek program konsernan bann esanz ant bann etidian Erasmus, 11 mwa pli tar. Apre 47 an, Langleter pou nepli swiv bann regleman ki ena dan Lerop. Dan lakapital britanik, seleb laklos Big Ben inn retantir zedi a 23 er e ki ti minwi an Frans. Nou get aster la bann nouvel letan avan nou kit ou. Kouma nou ti pe dir ou pli boner, stasion meteo Vacoas inn apel depresion tropikal ki preski dan lesid Diego Garcia Danilo. A 16 er, li ti santre bien lwin, a anviron 1700 kilomet dan nor-est Moris, ek li preske kazi stasioner. Bann niaz de fli de lest pe asosie a enn feb lign d'instabilite pe kontigne pou inflians letan lokal. Previzion pou prosin 24 er, apre bann lapli feb dan lasware, letan pou bon an zeneral pandan lanwit. Tanperatir minimal pou varye ant 19 ek 21 degre Celsius lor plato santral ek ant 23 ek 25 degre lor lakot. Letan pou bon dan lansam lil gramatin ek pandan lazourne. Tanperatir maksimal pou varye ant 25 ek 27 degre lor plato santral ek ant 29 ek 32 degre lor lakot. Divan pou soufle depi les-sid-est a anviron 25 kilomet er avek bann pwint 50 kilomet er a bann landrwa expoze. Lamer pou demonte andeor brizan avek bann vag lord 2 met. Mare ot dime 3 er 12 ek 14 er 31, mare bas 20 er 28 ek dime 8 er 51, leve de soley 5 er 34 ek kouse soley 18 er 53. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware ek enn bon premie wikenn 2021.